Ja kas ma olen õigel teel, Markus, et oli esimene etapivõit sarjas? Just nii. Kevadel laulukogusel olid pikalt ees, aga natukene lõppu tulid sulle hagijad järgi ja võtsid sõid ära nende lõpus. Kuidas täna enesekindlusega oli selles suhtes? Nii oli. Tegelikult mul enesekindlus ei ole langenud, sellepärast ma lihtsalt õppisin oma vigadest, et talvetagusel ma ei söönud ja ei joonud piisavalt. Täna ma seda parandasin ja kestsin just ära ka. No tänas kuumas ilmas kindlasti oli juua rohkelt vaja. Said ilusti joogid kätte kusagil Janus sai jäänud. Ei, täna kindlasti mitte. Äraminek toimus meie andmetel kusagil emunud. Oli see niimoodi singitada saada? Just nii. Ja see vahe suurenes oli 15-30 minut juba vahepeal, lõpuks isegi rohkem niimoodi. Et oli sul infot ka kaugel Kert on taga? Vahepeal vanemad ütlesid vahet, aga üldiselt ma väga ei teadnud. Aga ma teadsin, et ikkagi vahe üldiselt kasvab. See motiveeris mind. No kindlasti Tiim Alsta on väga õnnelik sinu võidu puhul täna. Lisaks vaheka punktid ka veel juurde. Loodame, et siis Tiim Alsta läheb täna hästi ja pakkute Velorussile enne viimast etappi kõva lahingu. Loodame.